Nyob zoo na, ntawm no kuv coj nej nrog kuv saib kuv cov zaub na. Cov zaub cov dos, peb cov zaub cov dos lawm. Ntau tshaj plaws. Cov sab nram no yog tib si dos xwb, leej twg xav tau no inbox tuaj rau kuv na, los hu rau kuv tau na, noog kuv tau na. Tib cov dos xwb. Cov no nws yog kuv cov na, muag tag ib xub, tshuav xub thib ob no cog dua. Cov sab pem no los yog ib yam nkaus na, cov sab pem no na. Sab puag pem no tib cov dos xwb na. Pem lub vaj no vaj dos xwb, tsis tshua muaj zaub. Dos ntau tiag tiag. Cov phooj ywg no ua dos nkaus xwb. Cov no peb coob leej na, peb ntog ntshe 20 30 leej ua na. Ib leeg xwb mas ua tsis tag. Coj nej saib cov no na, cov no zoo tiag. Cov fab puag nrad ntsuab na yog tib cov dos xwb, cov ob peb pas no thiaj li zaub xwb. Thaum xub lawv ua zaub thiab zaub tsis tau muag zoo ces tsis ua zaub, ua dos xwb. Cov phooj ywg na, leej twg xav tau no noog tau na. Cov no no tib co zoo. Tsheej pav dos no ntev tiag tiag, ntev muaj 10 tawm mev tsheej pav dos na. Ib pav no lawv muag ib pav li ib xees tau ob xees na, tsheej pav no ntev thiab dav kawg kiag thiab zoo kawg kiag. Sab pem no zoo tiag tiag. Cov phooj ywg no tom ywg lawm. Nquag tiag tiag, nquag zig zaub tiag tiag. Cov no yog kuv cov lawm, cov tseem tab tom cog no, no cog tau ntev thiab no, cog tau li ntawm ib nthis ob nthis na, ob nthis nws kuj zoo no xwb. Nyob rau peb toj siab ces peb cog dos, peb tsis cog cov noob los yog tsis cog cov hauv paus dos na, peb cog cov dos loj ntawd li xwb na. Cov dos zoo noj ntawd yuav coj los ces cog li ntawd xwb. Ces cog li no xwb na. Cog li no ces thaj tsam li ib hlis nce mus ha ob hlis mas zoo os. Sawv ntxov kiag ces kaj ntug ces cov phooj ywg txhua leej txhua tus lawv yuav ywg zaub na. Cov ntsuab pem no tus phooj ywg li thiab. Cov ntsuab sab tom no yog kuv cov thiab. Cov tom tus ntoo tom no, ob sab tus ntoo tom no yog kuv li thiab na. Ib pav no ntse nkaus luv luv xwb, ib pav no muaj rau xya mev na, ib pav no na. Ntse nkaus me xwb tab sis dav ntev kawg. Thaj tsam puag tid los yog tib si, cov ntsuab puag tid yog tib si na. Cov siab siab ntawd yog cov no yog lawv ua, lawv lub lawj cog taub, cog taub dag lauj, taub dej lauj, taub xwb kuab lauj, muaj txhua yam li. Tab sis caij no nkig heev, caij no tshav kub kub heev, yuav tau ywg dej txhua hnub txhua hmo li. Sawv ntxov los ywg ib lwm thiab, tsaus ntuj los ywg ib lwm thiab, ywg ob lwm peb lwm nkaus thiaj yuav zoo. Li no xwb na cov phooj ywg na, coj nej saib peb cov zaub li no xwb, leej twg xav tau dos, cov dos no ua muag xwb, ua muag nkaus xwb. Yog leej twg xav tau ces noog tau na, tus phooj ywg no nws cov dos no peb pav dos nws yuav muag na. Yog leej twg xav tau ces noog na. Nyob zoo na cov phooj ywg na.